Magayunon ang pagkaaga, di. Magayunon ang morning. Magayunon taben morning. Ngunyan pong aldaw na Webes. Mga tugang pizza. Ay, pizza 29 na pala na. Pizza 29 na pala. Mga tugang kambulan. Anong pizza ngunyan? 30 na ngunyan ba, di? Ay, 30 na. Pag-iari sa maabat. Actual, 30. Rimati na naman. Kaya pala wala sa wallet ko sa ATM ko. Kaya palang pagmata ko nga na aga, hain daw nga ako sa ATM ko. Nga ko waral sa wallet ko Sabi kay Mrs. Hain sa ATM ko. Sabi sa ko ano? Nga ako dahil man. Wara man, wara. Kaya pala, nga ko hain daw sa ATM ko. Kinibit ko si Miss Gom, so ATM ko tabi. Ano nga ya? Okay. Wala man. Ano nga, may reklamo ka? Day, ma? Hello. Hello, how do you do? Maray na aga po, Pilipinas. Good morning. Terindog na po, terindog. Morning good. Kumusta lamang po sa tuyang aldaw? Kami po naglaom na kamugabo sa ayos, nasa marhay na kamugtakan sa mga oras na inilibrido po sa anuman nakapahamakan. Magandang morning na Legazpi City. Uy, good morning po 70 barangays kan Legazpi City. Maray na aga po sa Indogabos. Good morning po Primer Distrito kan Albay. Pon po sa Tiwi hanggang Santo Domingo Albay. Siringman po dyan sa Libon hanggang po sa Ginubatan, mga taga 3rd District. Siringman po mga taga 2nd Distrito kan Albay. Pon po dyan sa Kamalikan hanggang sa Rapura po. Good morning. Bilog na Albay, Bicol Region, Catanduanes. Good morning Catanduanes, kumusta ka mo dyan? Ang sa tuya, tabi ng mga dakulong kitang paraan tabay dyan sa Catanduanes. Dyan po mga tugang sa probinsya kan Sorsogon, magandang morning. Siringman po mga tugang ang mga paraan tabay tapo dyan sa Camarines Sur, sa may partikan iyan na Rinconada area. Dyan po sa may Camarines Norte, dyan po sa may partikang ining mga party ni, yan may Bagasbas area. Kaso hapon, may kahuron ako na naging kaklase ko sa graduate school dyan sa Bicol University. Pagkaaga nga classmate, nakatutok ako sa mo pagkaaga habang ako yaon sa gilid kan baybayon sa Camarines Norte. Nailing mo na. Good tabi sa mga nakatutok sa tuyang Facebook Live, magandang morning. Mga nakatutok sa 729 kHz. Good morning, Ismail. God is good all the time. Kami po nagapaabot giraray din pangumusta sa nambang member kan Bilog na family. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Good morning po sa may mga birthday ngunyan. Pwede tabi na magpaabot in greetings sa 0928-777-5548. Good morning tabi sa mga Globe users. 0966-203-0034. Sa Technical Department tabi, Chief Ramiro Taray. Sa Newsroom News Director Mardela Cruz. Sa Manibela Boy Mata. Sa Luwas Mega Force Patrol. Pinangipanginutan niya ni Chief of Reporters Jimmy Nazalit. Kasabay dyan si Padingalar Mario Joshua Bino, Karen Ala, Jomar Bien, Angel Musdaza. Siring man po iba pa na mga anik-anik na nakaantabay sa mga oras na ini. Good morning! Kumusta po kamugabos? Ismail, God is good all the time. Magandang morning na po sa Indogabol. So sa tuya tabi ng mga travelers dyan, magandang morning kay Busing Leonito Gaviria. Maray na aga amigo. Sabi ni Pading Ray, may isa pang kasamaan akong nakita sa ilalim ng araw at ito'y mabigat sa tao. Ang isang taong pinagkakalooban ng Diyos ng mga kayamanan at ari-arian at mga karangalan at lahat niya'y mithiin. Ngunit hindi pinahintulutan ng Diyos na pakinabangan ang mga iyon. Sa halip, iba ang makikinabang. Ito ay walang kabuluhan at malungkot na kasawian. Ecclesiastes 6:1-2. Salamat sa mahal na Panginoon sa panibagong araw na ito. A blessed Thursday everyone. God bless us. Salamat padi. Hangad ko lagi ang maging masaya at kalmado ang iyong umaga. Tubig lang ang katapat ng init. I love you padi. The best padi
May rawit-dawit si Padingri, disiplina lang. Mamaya, basahan ta kamo kirawit-dawit. Nan titulo, mga tugang disiplina lang. Yan. Good morning sa mga padabatang mga teachers. Ha? Ang sa tuya, tabing mga padabang mga teachers. Good morning, tabi. Sa man kamo nagtutokdo sa pribado asin mga pampublikong eskwelahan. Maray na aga po sa Indogabos. Ang sa tuya man na mga padaba na mga trabahante sa pribado asin po sa gobyerno. Siring man mga senior citizens natin dyan. Ha? Good morning. Ang sa tuya, tabing mga kasambahay. Ang sa tuyang mga yaya, Mr. and Mrs. Magandang morning. Mga teenagers tabi, taraga soltero na nakantabay sa mga oras na ini. Mga soltero na gari haloy-haloy ng malain ng kamugtaka. Di nakakadakop. Mga daraga man na haloy ng di nakakadakop tabi. Maawat ko sa indong kaugmahan sa ngapit na panahon. Hello! Kumusta lamang po sa tuyang aldaw? Kumusta lamang po sa tuyang aldaw? Okay na tayo? Bueno? Kita mag-morning hirit. Kita mag-morning hirit. Morning hirit na. Morning hirit na. Morning hirit na. Sa DCGD. Morning hirit. Morning hirit. Aha, sige po. Bueno, aramon tanuan mga buena manong ripo ay sandali tamay apod. Hello, good morning. Good morning, Kadoron. Good morning po, Kadurat. Pwedeng magbatig yan sa dati kong burger. Pwede. Niyaw na Pwede. sa... Birthday niya ho niyan. Oh, pwede tama. Alang, Nakiling ito sa mo sa Facebook. alangan man na dita kapabation mo niyan. Di ba? Sige, go. Kay Dennis na Banailal. Oh, Birthday niya po mo niyan. okay. Oh, hinahinay lang chok ha. Oh. Saka kay Manaister na Beraldez. Kasi pa na agom. Pilang edad kaan? 83. Ay. Ay, da ka maulog, da ka maulog. Da ka maulog tabi, da ka maulog. Yan kaya rin na dikilyo. Ah. 83 83 na. Ano ini si Ronald ano? Dede na agom. 83 anyos na. Yung mga akil siya. Oh, marayan. Aha. Sige, birthday chok. Opo. Yan sa bataan. Yeah. Okay, thank you. Okay. Goodbye. Bueno, alarmaryo po sa Binamanong Report. Hali po dyan sa Lawas 20. Magkalipas ang alas 5 din morning. Good morning, Pading Al. Buhian mo. Good morning, Pade. Opo. Privado na ang PNP Legazpi para sa Ondas. Oh, talaga ha? Ikon kay Legazpi PNP Chief, Police Lieutenant Domingo, Colonel Domingo Tapel. Sobra 300 ang mga pulis na naka-assign digdi sa Legazpi. Dakulo na no? Na may kanya-kanya yan na assignment sa mga lugar na may sementeryo para bantayan ang pasi orden. Sharing kan mga dating ipinagbabawal, agad manindaan kooperasyon kan publiko. Inot na inot sa sementeryo, bawal ang alak. Ikadua, bawal magdaranin mga makusog na sound o radyo na pwedeng makaistorbo sa iba na nagapangadyi para sa indang mga mahal sa buhay. Ikatulo, dapat pairalon ang disiplina sa pagtatapok nin basura. Ay, magayon yan. Oo, saro yan sa kampanya mo niyan kan presenting administrasyon digdi sa Legazpi. Magayon yan. Na itanong ta naman sa isip taan disiplina sa sadiri pag-abot sa pagtapok nin basura. Tama. Yan, disiplina sa naman ang Kasi masupog na si Mayor Isyambio nang yaon dyan sa luwas para mag-supervise sa pagdiklag kang kanal. Iyo baga, Diba? kaya
nasa tao naman siya na talaga. Mismo nang sual kalin ng inot para sa mga kanal ayuson so pagka-clog tapos kita man para tapo kita gibasura sa kali. Iyo baga. Yan. Kaya nasa tao naman siya na talaga. Tama. Ang problema ta sa basura. Kaya managkukulang ang mga autoridad sa mga opisyal sa pagpagirumdom. Yes. Kundi nasa sadiri ta nasa naman. Kaya yan ang pigahagad mo niyan kan mga pulisman sa civilian para maging tranquilo sana. Iyo. Sa tuyang pagrundom kan ondas. Buda sa mga sementeryo pa di gayon so lalo sa mga maderyan nga sa Sabadong Bangi. Di magtuod na sa basura ibara ba dyan sa gilid sana darahon pa uli. Darahon ta Diba? yung masanan simpleng Simple bagay darahon mo sa basura mo itapok mo isegregate mo pagabot mo sa arong mo. simple man sana. Arong mo sana kaya simple yung nabagay. Kaya mga taga-simbahan, iyo man yan ang problema. Ang pagkatapos minsan kan okasyon, sa basura. Babasulo naman. So, Mayor, imagine mo. Tapos ipopost. Ano na nga ni? Klag nga yung kanal. Umala. Ang simbahan, may mga schedule magsinda na misa. Sa sementeryo. Aray pangadyan mga malta sa buhay. Kaya pakapunan sa naman kan mga pulis, kooperasyon kan gabos para maging matrangkilo sa naman ang nagadang-adang na undas. Yes. Yan ang nabungkaras kan informasyon digdi sa luwas, Alarmario. Thank you. Salamat paringal sa mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Yan ha. May kinaraman po sa mga sitwasyon dyan sa tuyang papalibutan. Happy birthday kay Bishop Emeritus Lucilo Quiambao. Talaga ha? Birthday pala ni Kwana, Bishop Quiambao ngunya na aldaw. Ngunyam po na October 30. Happy birthday po Bishop Lucilo Quiambao ha? Kumusta po? Nagtutubod. Sandali lang ha. Good morning kay amigong Jerel Aranya. Maray na agad tabi amigo ha. Mientras tanto, dumang kita mga tugang kay Karen. Aramon ta daw ang report ni Karen. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Karen, good morning. Yes, VP Henry. Taod-taod pa lang tabi na alas 8 nin pagkaaga. Nagpahayag ang Provincial Accountant Office ng Kapitolyo na mag-error sa imong mismong programa. May pinaaraman iyan sa Health Emergency Allowance o HEA na pinaghaharap na sa opisina, lalo kanso sa imong texter. So, abangan na sa natati ang VP Henry. Alas 8? O iyo maray manaan, dapat may paliwanag kitang madangog. Tama yan. How did we May pwedeng daing paliwanag na naghaharapot sa mga dapat na makareceive. Lisa ng paliwanag. Mas maray, apresyado ta iyan na magpaliwanag sinda dyan na hapon. Di ba? Alas 8. Dyan alas 8 nin aga sa programang Anhapot. Okay? Opo. Sige. Sa dagdag nga itong bareta, magpuon sa agang Petsa 31 Victoras Canto dos Los Santos, naka-alerto naman ang Disaster as in Emergency Operation Center kan Legazpi sa pagharapit-hapit kan mga tao sa mga kampusan sa syudad kan Legazpi, tagpud sa Nobyembre 2. Sa itinaluwas na abiso kan lokal na gobyerno kan Legazpi, nakabandera na sa Code Alert Orange ang opisina. Gustong sabihon, mahigot ng pipag monitor asin asiste sa mga nasabing aldaw ang mga nasa pag-duty sa Pasi Orden, sa traffic management, sa coastal duty, asin ang mga nasa medical services sa mga kampusan po, susugman sa abiso. Pinag-i-engineer man ang mga barangay DRRM committee, partikularmente itong may mga pag-jurisdiksyon na mga kampusan to sa indang lugar na magserbisyo sa medical na kaligtasan, asin seguridad kan sa indang lugar, pati mga barangay tanog, barangay health workers, asin health emergency response team, ipagduruti ng magpuon sa aga sa pudlaan sa Petsa 2 ka Nobyembre na todos de puntos. Mientras tanto po, nasa aldaw na inibipende, dakul na ang nagtatagabilisita ng mga tao sa mga kampusan ng Legazpi, base sa mga naagyan kan DCGB News, digdi sa barangay Bugtong sa Metriskin, sa Bicol Memorial sa Gugon Bypass Road, at dyan sa Albay Cemetery, na usually iyo ang saro sa mga pinakamatawo pag pesta sa gadan, panganing rundumon ang sa indang mga mahal sa buhay. Yan ang report, Karen Ala. Salamat Karen sa report. Nagdadap Hali dyan sa luwas. sa Morning Hirit, kaiba si Henry M.
Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, thank you Karen. O, baka dito tama pa interview na tabian sa tuyang provincial, tama ba yun? Accounting office, no? Para po dyan sa tuya na pighapot ninyong mga health personnel regarding po sa health emergency allowance na haloy ng pinagahala. Okay, sandali lang tabi, Jim. Sabi kan sa tuyang rawit-dawit, ang titulo, disiplina lang. Panginoon, purihin ka, ikaw po ay dakila. Salamat po sa lahat mong sa aming ginawa. Hindi po namin kaya kung ikaw ay wala, dahil ikaw ay may alam sa lahat ng nasa lupa. Magandang araw po, mahal kong kababayan. Para sa bayan natin, tayo'y magtulungan. Sa ikatatahimik nito, maging kaayusan, ipanalangin sa Diyos ang kapayapaan. Bayan kong nalulungkot, labis na nagdaramdam, dahil sa dinaranas na mga kaguluhan, para bang wala ng kapanatagan at halos ay kaba at kapighatian. Sa kanya ay sukli ang hindi katapatan. Ang iba ay pangako, siya'y paglilingkuran. At maayos at malinis na panunungkulan at mga panunumpang walang kabiguan. Subalit bakit ba ganito ang iba? Siya ay sinasaktan, parang pinapaluha. Yaman niyang inipon ay sinasamantala na dapat para sa bayan sa mga programa mapunta. Para po sa ibang walang nangangagawa na maitutulong sa bayan, wala nang awa. Patuloy sa kabuktutan at gawaing nakakahiya, may tuturing na salot na nakakahawa. Tigil na po, tama na doon sa mapagkunwari. Huwag nang paalipin sa mga pagkakamali. Alisin na sa buhay ang masamang ugali. Sa ikabubuti ng lahat, doon tayo manatili. Ano mang meron tayo ay pagpasalamat na. Huwag nang mangarap ng mga ikakasama. Kung pairalin natin ang mamuhay sa tama, wala tayong problema sa batas dito sa lupa. Dalhin natin sa pamilya ang banal na salita. Dahil yan ang sagot sa buhay na mapayapa. Ang tunay na solusyon para tayo'y makaiwas sa mga kamalian at pagkakasala. Mayroon pang pag-asa para sa kinabukasan. Magsisisi at magbago, iwasan ang kasalanan. Para sa ikaunlad ng ay ugaliin po lamang sa mahal nating bayan, disiplina ang kailangan. Thank you pa rin, Grace, sa magayon na rawit-dawit na tumbok mo ng gali. Yan ang satuyang kaipuhan. Basta Morning, Henry M. Report halid dyan sa luwas, kasabay si Chief Reporter Jimmy Nazalita. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag manyatong bareta, zero crime and goal. PNP Provincial Director Noel Nunez, ngunya na nagdadangadang na undas Nobyembre 1, Nobyembre 2, kung saan basado kay Deputy Provincial Director for Operation Police Lieutenant Colonel Art Tagtag Jr. Alas 12 kaso hapon na uto, ibinandira na kan liderato kan PNP digdi sa Albay sa pamamayo kan PD an heightened alert BP. Bawal na an leave sa lado kan police, anytime on call an mga ini, antang an mga motorist assistance center haros latag na ini para sa obserbasyon kan Todos Los Santos. Oktubre 29 kaso hapon, sundo Nobyembre 3, ang durasyon kan heightened alert sa kapulisan.
Aro kan dati na mga obserbasyon kan Todos Los Santos, bawal ang alak, matarom, padil, mga makukusog na mga tugtog sa laog kan na mga sementeryo, kung saan iyo ini ang babantayan kan mga kapulisan, katarabang ang mga barangay tanod sa mga manlain-lain na sementeryo hindi sa kapalibutan kan probinsya nin Albay. All right. Yan ta BBP yan sa tuyang mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises sa pamamayon panginot ninda Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, yaon yan dyan sa Orosite, Ligas, PCT. Basta radyo, PYC Enterprises. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa lugar. Ponte a jugar. 1, 2, 3, 4. Bueno, 2, 3, 4. aramutan mga headlines in the morning. 5:35 na. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Tumang kita kay News Director Mar de la Cruz sa News Base kan DCGB. Good morning pa rin, Mar. Kumusta na dyan? Good morning, BB. Good morning sa mga tuwan tabay. Headlines ko niyan. Mauran daw ang pagiramdam sa Iyo da, undas. Lauman na sigon sa pag-asa. Mauranda ang undas. Mientras tanto, Presidente Bongbong Marcos nakabalik na sa nasyon halis sa pag-atendir sa ASEAN Summit sa Malaysia. Pero malarga naman ini pa South Korea para mag-atendir kan APEC. Kunya na daw malarga. Anti-Pogo Act, pinirmahan na ni Presidente Bongbong Marcos. Antang ICI, pigrekomendar na kasuhan si Villanueva, Estrada, ko asin tulong ibaba. Presidente Bongbong Marcos dahil makikiaram sa plano kan ICI na live stream ang investigasyon sa flood control scam. Mantang propestong Magna Carta for Barangays, nahaloy nang natinggente piglalaw man ang may pasar na bilang lingon niya ng 28th Congress. Dakulang rally kontra korupsyon sa Nobyembre 30, suportado kan ICI. Korte Suprema madesignar ng special courts na matutok sa mga kaso sa infra projects. Systematic kickback scheme sa flood control projects na diskubre kan ICI. Mantang Presidente Bongbong Marcos, babaha ng mensahe para ipakulong ang mga impulto sa flood control scam. Tatak Pinoy strategy aprobado naman ni Presidente Bongbong Marcos. Good governance o marhay na pamamahala, labi daw sa pagbawas kan ng epekto ng kalamidad sigon sa mga ekonomista. Alright, so far BP, yan ang mga headlines na pagkaaga. Ato dyan kang PYC Enterprises, na po sa Mr. and Mrs. Raul Jimenez sa Calio, dyan sa Orosite, Ligas City. Basta radyo ay PYC nyo yan, tanda po sabi konektado mong maskining doon. From News Base, hindi po si Martin. Good morning. Thank you pa rin, Mar, sa mga headline. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Ngunya na pagkaaga, hali po dyan sa News Base, mga bareta, mga tugang sa Lado Nacional. Yan, ha? Sige daw, bago po sa mga istorya, sususpitsado da sa pangbabadil kidawang babae na nagadan dyan sa Tabaco City. Nadakop na po kan mga otoridad. Abangan po nindo detalye kayan. Mga tugang na report ni Jomar Bien. Sa daw nadakop ang salamaton sa Tabaco PNP, ha. Matibayon kamo tabi mga busing. Congratulations in advance sa indo, ha. Tad ang report ni Jomar Bien. Good morning, Miss Alexis. Yes po, good morning po, BB. Kumusta po? Ay, maray man. Marayon. Marayan simbag. Garo atab kang nakasimbag sa apod ko, ah. Eh, siyempre, wala mga ibang kauron. Kung may kahurong ka pa rin, ako sisimbagon talaga, ano? Siyempre, para dahil man makasabay. Ayaw mananggad, ano? Tama ka. Saro-saro na dapat mananggad pala. Opo. Iyo mananggad. Okay, nagkape ka na? Ay, dahil pa man po. Ay, nako. Anong oras ka ma-off? Mga 6 po. 6 pa? O, di. Masilay ka na magkape. Tama ka na kan mangiturog dyan. Ay, atsan na. Ano? Or atsan na. Gusto mong padaranta ka dyan kikape? Opo. Ganun pasubo lugod ako, ah. Ganun lugod na pasubo ako, ah.
Okay, o sige, anong latest forecast ha? Go ahead. Opo, para sa ating latest forecast, ang Intertropical Convergence Zone or itong ITCZ ang nakaka-apekto sa Southern Luzon, pati na rin sa Visayas at Mindanao. Asahan niya to dito sa Bicol region na mamamatian pa ang mapanganurong kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uran, as in pagkikilat, pagdaguldol ngunya na aldaw. And expected din nato ang temperaturang posibleng umabot ng 25 to 31 degrees Celsius sa mga susunod na araw. The same weather condition ang tiglalauman mamamatian sa bilog na Kabikulan hanggang sa weekend. So kabilang dito ang undas. So, ayun po, mga kalat-kalat na pag-uran lamang dahil dito sa Intertropical Convergence. So, sa ngunyan ay wala man kitang tigmo-monitor na low pressure area o bagyo sa ating Philippine Area of Responsibility, pati na rin sa luwas ng ating PAR. Ating forecast, ini po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Laspi ang nagbabarita. O sabi, magiging maurandang undas? Opo, sir, dahil po digdi sa Intertropical Convergence Zone po. Pangyayari sa Maabaka. May ITCC kita o may LPA kitang pigmamonitor? Dayman? Sa ITCZ sa ngunyan ang dominant weather system na to. Pero hindi po double check ko as of kaso bago lang pala igwa kitang low pressure area ang tikmo monitor na may low chance na development in the next 24 hours pero harayo pa man po sa luwas pa ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa pa po 1,525 kilometers sa east ng northeastern Mindanao. Ay, nako. Bako daw delikado yan. Sa bagay... Ngunyan, wala pa kitang... baba pa ang chance na mabilog ito. Baba ang chance, ha? Opo. Pero di ba sabi mo, pag mga araw ka, igwa pirming chance, ha? Ay, igwa pirmi yan. O mag-ingat sa undas, ha? Tabi mauran palan ang undas tadi. Anong advice mo sa mga nagdadangog mo niyan? Opo, ang advice ko po sa mga nagdadangog na base nga po sa ating forecast. Kabilang na nga itong undas ay yun po, since expect natin na may mga kalat-kalat na pag-ulan ay kung bisita po kita sa ating mga pumanaw na mga minamahal, no? Magdala po ng payo. O i-expect natin na hindi ganun kaaliwalas ang panahon. Yeah. Siguro, mas maray na kung dangay makadaman sementeryo tamauran, so pumanaw ang bumisita na lang, di ba? Opo, expect na lang natin na sindan na sana ang magbisita. Sindan Okay. Oy, kumusta si Seto? Si Mama Vicky? Vicky ba yato? Opo. Kumusta siya? Ay, okay man po. Okay man. Naganta ba ito, Permi? Nagadangog Permi ito si Mama Vicky? Permi, Anong istorya sa imo ni Mama Vicky? Dayman? Siya po ang nag-iistorya sa ako pag ako nakadangog na ayabo ka na kaurunon. Dayman siya nagkukulog ang buo tadi, dayman. Dayman yun. Nagahapot lang ako. Yata daw ka ito na ako ka ng kaurunon. Okay. Uy, salamat tabi Miss Alexis. Salamaton. Apo. Bye-bye. Ingat. Alright. Yugon mo si Pramer. Merry Christmas po sa Indo ka, boss. My idea of perfect Christmas is to spend it with you.
in a party or dinner for two. Anywhere would do. Celebrating the Yuletide season always lights up our lives. Simple pleasures are made special too when they share with you. Looking through some old photographs, faces and friends we'll always remember. Watching. Hello? Saling gayahon. Ano? In the cool breeze of December, sparkling lights all over town. Children. Ayun na. Christmas tree, a shower of stars on your hair. I can't think of a better Christmas than my wish coming true. And my wish is that you let me spend my whole life with you. Gayon, ano? Maggayon ang Christmas. Hindi ang paborito kong kanta ni Jose Marichan. Migo, Perfect Christmas. Ha? Whenever I sing. Ano mo ko ito? Okay. Ako nagpadaran mo kape 3 in 1. Okay na. Napasubo ako naman Napagal magparapot-hapot Starbucks man daw. Yo. Totoo na. Mga alas 9. Mga alas 9 ha. Ako wala 3 in 1 daw. Okay. Salamat. Ha? Ayos na. Ayos na eh. Ayos na. Happy ang morning. Para problema kaya na panahon. Okay. Saga din lao. Parang laog sa agano pa man. Sa uno. Pizza 31. No? Enjoy the day. Ha? Christmas. Alright. Okay. Okay, we go. Sige, Migo. Salamat. Mabuhay. Report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang suspetsado sa Pambabadil Gadan sa duwang babae sa San Roque, Tabaco City. Nadakop na po kan mga otoridad. Jomar Bien sa detalye. Good morning, Jomar. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga paraantabay. Alas 5:30 ang hapon. Kasudma kan matiklo na kan mga miyembros kan Tabaco PNP ang 43 anyos na suspect sa pambabadilgadan sa duwang babae sa rong 30-35 anyos sa barangay San Roque kan nakalihis na ano ba yan? Martes na banggi? Martes na banggi ito binadil. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News kasubanggi ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. ang Chief of Police kan Tabaco. Ulit dahil nang ganida tinunungan so suspect. So pangaran kan suspect. Taw-taw niyan actually tinaon aram ko na. Kasi mapapress konda si COP na alas 9:30 at pagkaaga dumanya na itaw so gabos ng detalye. Pero mientras tanto sa pakipag-online sa DCGB News nagluluwas na dai nakaluwas sa barangay so suspect. Piglalaw man baga na pagkatapos na balilon kan suspect ang duwang babae nagdulag na ini. Yeah. Pero nagluluwas na dai nakapangiskapar dahil natawang kipagkakataon na magdulag. Luminaog din isa sa sarong residensya na dainin nag-i-star sa... Actually, igwang nag-i-star, nagkataon lang na kan aldaw na ito, daiso kagsadiri, mga pamilya Nazareno, an kagsadiri kan araw. So minakat duman sa second floor, duman nagparatago. Ay, nako. Duman nagtatago. Pero dahilan susog kay Cirillo, dahilan sa dahil sinda nagungok sa paghanap, mala nga ni nakapag-dispatch pa siya ng tao hanggang sa 3rd district
para anapon ang posibleng dinulagan kan biktima akan suspect. May duwang van na nakaparada pa duman sa may seawall na sa indapang pinaimbestigaran tabaka dara kan o pag-iriba kan suspect pero nagluwas na negative man. Dito na sa gabos na maghapon nindang espuerso, nagpasado alas 5, may nabilog gabos ninda so mga impormasyon. So hanggang sa masusog na ninda sa suspect, yaon masana duman, yaon mismo sa Puro 4 kung sa'y nangyari sa krimen, yaon masana duman sa suspect. Kundi may iskinitahon, gulping iskinita, sa mga impormasyon, pag alas 5:30, natiklo na ninda. Yaon pa na sa second floor kan naharong kan pamilya Nazareno. Ang problema, dahil na subadil, dahil na ko subadil, iyuan palagos pang pinaghahanap kan mga membros kan Tabaco PNP. So, ginamit na armas. Yan. Makadapit sa motibo kung ano, sabi ni Chief, sa preskon ko na ngayon sa nailuwas, takani sa raruan sana. Nag-interview ka sa kuya ngayon niya na banggi, sa agang alas 5 may ma-interview, pag alas 6 may ma-interview, pag alas 7 may ma-interview, alas 9:30, so kompletong detalye kayan na pangyayaring iyan. Paano pwede, di may so continuous monitoring tangani ko baga saya na sa kahat porso tapos kita na tip. Pwede na na-locate tayo na zero tapos mga ginamit kitang gadget para ma-inig talaga sa area. Tagarin ni Gary Kwan, talagang Islam dipisilon kung tayo mo kabisado ang grabe mga oris kinita. Yan na zero na tapos nirasap nila. Nadakop na nindo. So, sa nindo nadakop na lugar tabi, sir? Nakasarong-harong duman na warang tao itong harong na ito, kaya yun pinili niya pagtaguan. Sa San Roque Manggiraray? Sa San Roque Manggiraray. Gusto Kasi sabihin, lang duman sa pinangyarihan. gusto sabihin, dahil siya nakahali, ang sabi kayo sa information na ako, may van ining darana. Dahil sa man ito, dahil man itong although, pigkabos na info, anuhan may, kaya nga may didispatch pa ako sa ibang area. Ayun. Nakaabot sa 3rd district. Sa duwang ba na nagparada unidentified? Dahil may itong konektado sa iya? Dahil siya konektado. Okay. So nadakupan kayo, may naglaban na, sir? Dahil naman po, yung yan, na itapok nila sa badil niya. Yung tigpapahanap ko pangalan. Ngunyan. So badil ang wara sa possession niya. Sa'yo na purok. Anong purok nindo nadakop, sir? Purok 4 pa din. Duman Manggiraray. Mga anong oras? Arami lang lumangga, lang garing 5:30. Ngunyan na bang apon? Okay. Abandonado. Si Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo, BPMA, sa iskop tanan naman, nainutan tanan naman so iba, na pag ako kang informasyon, na-interview ko tuloy siya kaso banggi, pasado alas 5, ang pagkahapon. Pero daralagan ang dumantod taon mo niyan. Ayun na, nagsabi naman si COP. Ako, pinagkita ko sa imbitasyon. Imbitado ang gabos na taga-media na nagdadangog sa DCGB, Buda WGB, na alas 9:30 ang pagkaga, magpasiring sa Tabaco PNP, tamay press con, si COP. Ako na nag-imbita. Sarawayon ka. Kung sabi, 9:30, dapat magirilingan ka mo duman. Dahil Pwede dalawang ginagawa ko si COP, maski so impormasyon tinawa mo na sa kugabos. Anday mo na sana ito sa ko COP sa ko sumutibo. Araw mo tatawad 9:30 yan sa press con. So yung BP, duman sa official na tigpaluwas na report kang Tabaco PNP, alas 6:45 nila na arrestar, pero ito pala tangon niya na aga nagpaluwas ki information na arresta na 6:45, binapot ko si UP, naguro niya ko kita alas 5:50 na dakop na nindo, pero sa official report 6:45 na banggi, iyan pala ang 6:45 na. So, oras na officialmente na-record na na-arrestar ninda. Pero earlier pa na-aresto, alas 5:30 pa na-aresto. Ang pagkahapon. Yung BPN rin mga informasyon, Jomar Bien, DCGB. Hello?
Everybody had a nose across the USA. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas sa Tabaco. Congratulations, Tabi, dyan sa mga miyembros kan Tabaco City PNP sa pagkakaaresto. Mga tugang kang duwa kang suspitsado sa pambabalil. Gadan sa saro Tabi na sarong suspitsado na nang buminadil sa duwang babae kanuminaging banggi. Kanuminaging aldaw dyan po mga tugang sa Tabaco City. Paningit sa Morning Hirit. Si Framer, nandyan ba si Shara? Nandyan. Ramon daw ang paningit sa Morning Hirit. Kasabay po si Shara May Leron. Good morning, Shara May. Good morning po, Bibi Hanway. Asin sa to yung mga paraan tabay. Aram do nindo na ang musika ang pwede palan makatabang sa mga tao o pasyenteng may Parkinson's disease. Asin ang mga nagre-recover hali sa helang na stroke. Kasada sa pag-aadal kan National Library of Medicine, ang music therapy ang nakakatabang sa mga Parkinson's patients na mapakarahay ang walking speed, stride length, asin ang overall motor function o paghiro ni lawas pati naman sa paghangos asin komunikasyon. Mantang sa mga stroke patients naman, nahiling sa pag-aadal na nakakatabang ang musika sa dysphagia o hirap sa paglunok, aphasia o hirap sa pagtaram, motor function, mood as in neurologic recovery. Alagad, anong mga kantaan pwede? Sigun sa National Library of Medicine, ang mga classical music ang nakakatabang sa coordination, instrumental o piano music naman ang para sa relaxation as in focus. All these songs para sa memory as in a slow tempo o jazz songs ang makakatabang naman sa pag-iro-iro as in paglakaw-lakaw kan pasyente. Iyan po, VP, ang paningit sa Morning Hirit nyo na Aldaw ni Nueves. Ini po si Shara May Leron, manahay na aga. Si Shara, gari permi pigi majing ko si Framer. Gari may bugkos na tuwalya sa payo ano. Sige daw. 5 minutes bago mag-alas 6 din morning. Sabi kan texter ta. Day mo man, ano ito? Day man po gadan suspect. Wara ka sa po sa report ni Jomar. Ay, ang suspect po, iyon na aresto. Ang gadan po, sa duwang biktima na babae. Iya po. Sige, I stand corrected. So, suspetsado tabi. Nakakulungon yan, dyan po sa Tabaco PNP. Koreher ko lang so duwa pong binadil niya, yung tabi ang gadan, kanuminaging aldaw. Paano ka man ngayang makabakal ki Starbucks, nawara man sa imo so ATM, ay para-paraan man sana yan, boss. Para-paraan man. Para-paraan man sana. Good morning, hindi lahat ng nakikinig sa programa mo. Hello po, happy birthday po kay. Good morning po sa lahat ng nakikinig sa programa mo. Hello po, happy birthday kay Ryan Leron at kay Papa Randy Leron at kay Arnel Arabaca at sa family ni Manoy June na yaon sa Tiwi. Good morning po. Thank you, Sir Henry. Dai mo pagparalansyon si Alexis Taba. Latasunta. Di man tadag ko naglanse. Inay man na. Seryoso ako ron. Happy birthday po kay Milagros Orticio, November 1 ng Daraga Albay from MMC. Good morning. Musta po Soheya Midigdi. Soheya Tabi, abangan dito doon ang paliwanag ha. Babati po ng happy 15th birthday sa aking apo na si Prince Happy Nahe. Babati hali kay Lola Del. Sige po, happy birthday. Happy 93rd birthday po kay Bishop Emeritus Mamo Liloy Kiambao. Happy birthday po Mamo Liloy from Manay Vilma ng Ginobatan. All right, sige. Happy birthday po. Good morning, Tabi. Yan. Dako na nag-greet kay Bishop Lucilo Kiambawa. Good morning kay Madam Melinda Wee and all the listeners daw. Sabi, good morning, Tabi, Madam Melinda. Happy birthday po kay Michela Ranieses and Alea Pascual. Happy birthday po. Good morning, Mr. Maceda. Pa-shoutout po sa mga taga-Maslog, lalo na po sa Padilla family. Good morning. Sabi ni Chief Carl, ano ito?
All right. Sige po. Good morning, tabi sa imo. Haberday, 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 haberday. Happy birthday, tabi, sa mga birthday celebrants natin. Baka mayroon pa. Happy birthday po kay Bishop Kiambao. Sabi ni Renen de los Reyes. Pagtapos November 1 and 3, bibisihan taon. Ako Salamat Tabako CPS sa pag-exert effort para matrace ang responsable sa panggadan. Yan, sabi yan ni Renen. Good morning kay Madam Christina Pacres. Matipita, good morning. Pwede na ngayon mag-video, okay? Mabuhay. Happy birthday po kay Tito Don Tobias Asyado, Agripa Jr. dyan sa Pinar, Piñaranda. God bless all over the world. Sabi po ni Jeril Aranya. Okay na? Good morning po, sir. Sabi ni Mami, pinapasabi po si Mami na nagselos daw po siya doon sa usap niyong dalawa. Okay. Okay lang na si Mami mo, wag lang ikaw. Okay? Okay lang na si Mami, wag lang ikaw. Kasi magkakaproblema tayo. Joshua Bino, my report. Good morning, Joshua. Yes, Bibi. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, bagsak ang nako ang grado kan lokal na gobyerno kan Legazpi pag-abot BP Henry sa traffic management. Base ini sa nagluwas sa resulta kan Divine Word College of Legazpi Paul. Ang Divine Word College Legazpi Paul tabi BP Henry sarong survey mechanism na tutumbok ang mga issues, concerns digdi sa Legazpi City. Kodi sa kadakulan ng mga sektor, asin serbisyo kan lokal na gobyerno kan Legazpi na puro positibo ang nako ang score, nagkaperaman BP Henry ang negative, kaya bagsak ang performance kan Legazpi. Sarot na digdi ang pag-abot tabi BP Henry sa traffic management. See? Kung saan, 24% ang nagsabi na sinda satisfied sa traffic management kan Legazpi, 22% ang undecided, as in ang mga dissatisfied o so dissatisfied sa performance, 52%. See? Alanggawa. Ang total kan BP Henry, ang total kan score, negative 28. Ibig sabihin, poor performance. Apwera ka ang tabi BP Henry, negative 45% ang nakuha man na score, 61% ang dissatisfied. Pag-abot sa performance rating of the Legazpi City government in reducing graft and corruption. Pero sa ibang mga serbisyo tabi BP Henry, halangkaw ang nako ang score kan Legazpi. Halimbawa digdi, providing health services, positive 47 ang rating. Ibig sabihin kay ni tabi BP Henry, good o kaya magayon ang performance kan syudad pag-abot sa health services, positive 41 sa promoting tourism, positive 38 sa disaster response, positive 37 sa protecting life and property, positive 35 ang score na nakuha sa garbage collection. Ibig sabihin BP Henry, kadaklan sa mga Legazpeño, iyo ang kumbinsido sa garbage collection kan syudad. Siring man, ensuring adequate food supply, positive 31, promoting agriculture, positive 21, developing fisheries, positive 19, promoting investments, positive 10, promoting livelihood, positive 3, opportunities and employment, tapos protecting the environment, positive 3, BBP Henry, medyo negative na sa iba, dissemination of government information, negative 8, assistance for minor offenders, negative 18, traffic management, negative 28, reducing graft and corruption, negative 45. Sa iyang BPN sa resulta kan na ginibong survey, tulong bulan ginibo ang survey, magpon
tulong bulan BP Henry, magpoon July 12 hanggang October 15, 2025. So, sa May representasyon duman ang city government sa Igwa, BP. Igwa, Sisay. May representative from the LGU. Igwa mangkit taga PNP. Actually, nagsimbag kasud na sa taga PNP ta may naghapot sa open forum. So, nata ngayon negative 28 sa score sa traffic management. Ano ngayon tigido kan PNP? Oo. Sabi kan PNP, may deployment man BP Henry, may plano, and Minatugma baga naman sa naging mga isyu takan minaging aldaw na talagang may problema ang traffic management sa syudad ni Legazpi. O yan, nagluwas naman hanggang sa resulta kang ginibunin ng survey. Paminsan kay day mas inda may dapat adalang kimaray yan eh. Anyway, sa Monday may meeting sa Monday sa Traffic Consultative Council. Maaraman kung ano ang mga gigiribuhon next week, para po sa pag-implementa din bagong traffic scheme sa syudad ni Legazpi. Joshua? Hello, BP. Yeah, go ahead. May sabi kan TNT, may deployment man, sabi BP Henry, kundi ang problema talaga, kunyan, dakol na ang volume kan kinampo, pero ang hiwas kan, dakol na ang volume kan mga bihikulo, pero ang hiwas kan kinampo, so luma pang disenyo. Aloy ng rason yan? Napigba para garamit ninda. Pero kung, sorry dahil kitang expertise niyan, pero ang posting kaya kan mga tao, kan PNP, masyadong kan eh. So, synchronization kan traffic flow, bako masyado? Dahil na pagparagibo na rason na dako lang auto. Talagang dako lang auto, dako lang babakal kaya auto. Dahil na pagparagibo na rason, ang rason kung nata nagka-traffic ang syudad. Ang dapat gibon, anong gigibon nila dyan kung para maibitaran ang araw ka na bagay, magka-traffic man, basta bako gubot. Ano, nasa nang rason na naman kita. Bako namin natarabaw kitultul, maisip ki rason na kadakul kan auto sa syudad. Natural. Ay, sorry, aga pala. So, luma pa ang disenyo. Ang design kan tinampo, so luma pa. Kaya nga, alam man, hinaton mo ang tinampungan, kaya dapat mag-adapt ki traffic scheme kung paano tugma sa tinampung presente. Alam man, iway dining mo, hinaton mo, maghiriwas yan, dahil magandang iba ng tinampo. Di ba? Baka man ako nagkapaliwanag man sana. Nag-question man sana. Aliuno ng rasonan, ganyan ang gigiribong rason, anong plano? Di ba? Opo. Yan, Dipe. Ang Divine Word College of Legazpi Paul, first time iyan na pinaglansar ng BBP sa Legazpi. Gari man sana yan sa SWS survey. Iyan na Divine Word College of Legazpi Paul, inaward iyan kan Holy Name University hali sa Bohol. Kasi namin adal ki ngayon ayan na traffic nande. Kumasin na ki expert sa traffic management. Ano sa ang rason na ay, sorry, aga. Diba? Okay, sige. Sisa nag-commission ka na surveying an? First time yan BBP sa Legazpi. Sisa nag-commission? Divine mismo? Divine Word College of Legazpi. Okay. Iyan na arog kan BPN Ring Paul. Igawag yan digdi sa Legazpi kan Holy Name University duman sa Bohol na ang nag-fund, ang nagpondo USAID. Okay. USBPN United States ang nagpupondo kayan. So, gari mo sa na ngayon SWS survey as ang nag-commission napili, Divine Word College of Legazpi. Dapat BPN Paano na pinili sa respondents kaan? May sampling techniques. Sampling? Na pigay mo tabi dito. Sabi nga naman, takulong nga ang resident ng Legazpi. Paano nga pinili sa mga respondents? May statistical man yan na ginamit na methods. May statistics na method dito yung ginamit. Pero sabi nga naman kang nagpaliwanag, ang cake baga nga kung gusto pang tanaan kung masarap o bako, dahil naman kikaon sa buong cake. Minapokit sa nakita kidiit, kikaon. Masasabi ka na kung masarap o dahil ang cake. Okay. Aragman nga ka ng proseso. Kasi ba ang question dyan? So, credibility kan survey. Yan ang pwedeng ang posibleng ihapot kan iba.
Gura no ka credible ang survey, di ba? Sila po taga-sudma. Kapag ka-sustain iyan na talagang guminibonin maray na estilo o research methods para mailing ang kredibilidad kang survey. Correct. Yan, okay? So, aron ka ng sistema tabi BP Henry na yun sunagin na resulta, ang focus mo na yan, ang ininot is within digdi sa Legazpi City. So, Okay. sa resulta, yun ang depending pinag-discover niya to. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Ang mga bareta masunod na makalipas lang kan mga patalastas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras alas 6 Gs. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta ngunyang pong Oktubre 30, 2025 aldaw na Webes. Publiko pipag-ingat sa todos los santos asin todos los depuntos kontra sa naglakop na influenza-like illnesses. Sobra 2,000 na pulis i-deploy kan Pero 5 para sa Ondas 2025. Sa lado nasyonal, maura na paggirumdum kang Ondas, lauman sigon sa pag-asa. ICI pigrekomendar na kasuhan sinda Villanueva Estrada asin ko tulong iba pa. Sa ibang nasyon, 11 na mga lunad din eroplano gadaan matapos bumagsak sa Kenya. Business News Dole nag-apilar sa mga employer na aprobaran ang leave kan mga empleyado ngunya na Ondas. Mga prutas na nakakapataba, aramon. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta nyato sa lado lokal. Ipinagirumdum po sa publiko na mag-ingat sa naglalakop na influenza-like illnesses. Ngunyan na todos los santos sa pinasan resolution ni City Councilor Sunshine Imperial, Chairman kan Committee on Health and Sanitation. Ipinapagirumdum sa mga transport sectors, mga ospital, mga establishmento, asin iba pa na matatawang lugar na magpautob nin precautionary measures kontra sa nasabing helang. Sinabi kan opisyal na dapat pangatamanan ang salud, siring kan pagsiguro, kan pirming paghugas nin kamot, pagsulog nin face mask asin physical distancing, lalo na sa mga crowded na lugar. Ang influenza-like illnesses, iyo ang mga helang na nakakaulakit, kausa kan manilain na virus o bakterya na nagkakausa nin infection sa dungo, alunan asin baga. Ang pagirumdum ni Imperial pati kan awareness campaign kan lokal na gobyerno kan Legazpi kontra sa nasabing helang. Dinagdagan po ang i-deploy na mga pulis kan Police Regional Office 5 para sa pag-obserbar kan Ondas sa rehiyon. Sigon kay PNP Bicol Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. nasa kabilugan na 2,707 na mga dedicated personnel ang i-deploy sa mga Campo Santo.
Columbarium Bus Stations, Pantalan, as iba pang lugar po Nobyembre 1 sagkod Nobyembre 2 ang mga i-deploy. Yon matabang sa mga crowd control, traffic management as in emergency response para masiguro na ligtas ang pag-obserbar kanundas. Mientras tanto kasudma, nagkaigwan in inspection ang pulisya bilang patanid sa publiko may kinaraman sa ipinagbabawal na bagay sa Campo Santo, siring man kan alak, matatarom na bagay as in makukusog na sound system. Dagdag na mga bareta, mga tugang hali dyan sa luwas, kasabay ang bareta ni Al Armario. Obligado na ang mga barangay officials na magpalinig ang mga line kanal as in magpatakbas ng mga sanganin kahoy sa gilid kan tinampo na dahil na magparaasa sa City Engineering Office as in DPWH. Yan dahil aprobado na ang ordinansa number 17-0016 2025 na pinagpasar ni City Council Attorney Butch Lucila. Inot kani si Mayor Isiam Ismael asin ang sanggunian palunsod sa pamayo ni Vice Mayor Luis Gutierrez nagkorontribo pa alis sa indang sweldo para may taong budget kana mga kapitan sa pagpalinig kan mga line canal sa indang lugar kasabayan pagtarakbas nin sanganin kahoy sa gilid kan tinampo sa mga harayong barangay. Ngunyan dahil may ordinansa na para paglaoman na poon sa Enero 2026 may allocated ng budget ang syudad para digdi kaya obligado na mga barangay kung dahil kaya pwedeng magpatabang man ginaray sa City Engineering Office asin DPWH. Alarmario, DCGB. Oras Pilipinas, 15, makalipas ang alas 6 nin morning. Nakapreparar po ang Albay Electric Cooperatibo Aleco sa pagtaunin serbisyo asin sufisyenteng supply ng kuryente para sa paparaning obserbasyon kang ondas 2025 pungo niya na aldaw sa good Nobyembre 2. Sigon sa kooperatiba, nagpreparanin contingency plan ang manehamiento kung sain diretso kaining matatawanan nin sufisyenteng supply nin kuryente ang probinsya nin Albay. Nagdesignar man ang manehamiento kan kooperatiba nin mga linemen na may 24 oras na duty kay bahan ng emergency response teams, bihikulo, ekipahes, communication lines, asin iba pa. Mientras tanto, padagos man na nakipag-coordinar ang Aleco sa mga lokal na gobyerno, PNP, BFP, Department of Health, pati ng iba pang ahensya para sa mas marikas na pagresponde in kaso magkaproblema sa kuryente. Pinagpagirumduman kan Aleco sa publiko na ibitaran ang mga bako tama asin illegal na pagkagubot nin kuryente, pagrani sa mga appliances sa madaling masulo na materyales asin ang mga pagkapaabot ng impormasyon sa sendang opisina in kaso maka-experience ng problema sa supply. Mga influencers sa likod kan pambabasto sa sarong pasyaran sa Miisi Daraga Albay, desididong aksyonan kan sangguni ang panlalawigan ng Albay. Karen Ala sa detalye. DCD buman ang lado kan Komitiba kan Turismo sa Sanggunian Panlalawigan ng Albay na paghururunan kaibaan Tourism Council kan probinsya ang i-action sa mga influencer na matatandaan nan para na naghuruba-huba sa Green Lava sa barangay ni Isidaraga Albay kan mga nakaaging aldaw papakipaghuron kan DCGB News sa chairperson kan Komitiba na si Board Member Attorney Melissa Abadesa. Sinabing handa man ang probinsya na madangog muna ang bilog na detalyes kan issue sa lokal na gobyerno mismo kan Daraga kung ano ang pinag-aksyon sa mga inbwentong persona digdi na matatandaan pinagkundinarman kan munisipyo mantang pinagkukundinarman kan Sanggunian Panlalawigan ang mga gibo-gibo kan mga influencer sa social media kung kaya iusad man kan mga inigiraray kung ano ang posibleng itang aksyon sa mga giniribo ka ini. Enot naman na nagpaluwas ng formal na apology ang mga influencers sa saydang naginibo. Asin na nga po na magiging maingat na ini sa mga masunod pang aldaw. Kaiba ang pagrespeto sa ano man ang pinagmamalaking pasyaran asin kultura kan probinsya kan Albay. Karen Ala, Bukidin. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, Area Development Team election, ngunyan aldaw, dai malalawos. Jimmy Nasalita sa report.
malalawo sa ngunya na aldaw an area development team na eleksyon kung saan inot nang ipinag-schedule ini Oktubre 30 sa General Assembly meeting na ipinapod ni 3rd District ADT President na Villar Mayor Jorem Arcangel. Ang rason sa kunata iuktaba ang eleksyon, iyo ang nagkataon sabay ini at siya na pagkahapon sa awarding sa mga napiling alkalde kan DSWD as in DILG bilang mga good performer o good standing na mga mayors manungod sa pagpautob nin mga programa kanduang ahensyang ini na iyo ang nag-sponsor kan awarding na isasagibo at yan na hapon dyan sa Marison Hotel. Gabos na mayor sa Albay, iyo ang mapartisipar kung kaya basado kay Mayor Arcangel kansilado ng una ang ADT election kung saan i-reschedule na lang ini sa mga masunod na aldaw. Mga dagdag na balita sa salita DCGB News. Iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal, kasabay mga tugang ang bareta ni Joshua Bino. Hali dyan sa luwas. At pa asin nagkapirang aldaw bago ang mismong obserbasyon kan undas, nagpuunang mag-ikot ang mga pwersa kan kapulisan sa Manlaylain na Campo Santo digdi sa Bicol Region bilang parte kan mga preparasyon para sa posibilidad na pagruso kan mga tao sa Campo Santo. Pagkaiguan na ng mga initial na mga inspeksyon. Susog ini sa direktiba kan Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. kung saan ang kagustuhan kan initial na po kaya ang kamautan sa pagkonbesir nin initial na mga inspeksyon. Iyo ang tangari ng magtaon nin pagirumdom sa publiko may kinaraman sa mga ipinagbabawal darahon sa mga Campo Santo, siring na sana sa mga nakakabuyong na alak, mga matatarom na bagay, siring man bawal magdaranin mga makakusog na speaker o kaya sound system. Nakahanda na ang linya kan PNP Bicol asin magkakanigo na ang bilang kan puwersa na i-deploy sa Manlaylain ng mga Campo Santo sa Manlaylain man ng mga munisipyo asin syudad digdi sa Bicol Region. 2,700 na bilang ng mga kapulisan ang naipigpawagas sa Manlaylain ng mga estratehikong lugar digdi sa Bicol Region, siring na sana sa mga Campo Santo, mga sikat na pasyaran asin man, mga motorist assistance desk sa kahalabaan kan mga tinampo, may mga nakadeploy ng mga police personnel. Katakod kini, ipapagiromdom kan Police Regional Office 5 ang mga motorista na planohonin marhay ang sa indang pagbiyahe asin kung mapupwede, likaya na ang pagdaranin kadakol na mga gamit tangani ng makalikay sa anuman ng mga abala sa luwas, sa laog, asin man sa dalan pasiring sa mga Campo Santo. Siring man kung kinakaituhan ni responde, asin asistensya ng mga uniform personnel, partikular na mga kapulisan, mag-dial sana sa 911, asin may marabot na responde ng mga pulis. Dagdag na bareta, Joshua Bino. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal sa ropong persona na nakakulong na inaresto giraray kan Santo Domingo PNP Kasudma. Detalye kan report kay Jomar Bien. Liwat na inaristar kan Santo Domingo PNP ang sarong lalaki na nasa kulungan ng dati dahilan sa ibang kaso. Ini ang impormasyon na nakuha kan DCGB News sa matapos na kasudmang pasado alas 11 pagkaaga, ang Santo Domingo PNP sa pangingat ni Police Major Roderick Bino, ang acting chief of police kan Santo Domingo PNP, iyuan nagpasiring dyan sa Legazpi City Jail sa Barangay Bugtong, ang ina-iserbi ang warrant of arrest may koneksyon sa kasong acts of lasciviousness kontra sa sarong nakakulong ng dati dyan na may pigampang mga ibang kaso. Ang warrant of arrest, iyon ipinalukas kang korte dahilan sa pagbalga kan suspect sa Republic Act 7610 kung saan ang rekomendadong piyansa kang korte, iyon 200,000 pesos. Mientras tanto sa iba pang bareta, nakatalaan na ipresentar mo niya na aga sa media kan Tabaco PNP ang suspect sa pambabadilgadan
sa sarong 35 anyos na babae asing 30 anyos na babae duman sa syudad kan Tabaco kan nakalihis na Martes na banggi. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. na naarestar ninda pasado alas 5 kasubanggi ang suspect na nagtatago sa second floor kang sarong residensya sa Puro 4 kan Barangay San Roque kan Tabaco City. Haranisan na duman sa lugar na kung sa imbinadil niya asing ginadan ang duwang babaeng biktima. Inunambitan kan Chief of Police na ngunya na aga, alas 9:30, imbitado niya ang mga taga-media tangani na may presentar niya ang suspect digdi sa conference hall kan Tabaco City Police Station sa Barangay Pawa kan Tabaco City. Sa iyang sinabi na ang gabos na detalye kan may koneksyon sa krimen asing kahaputan kan media duman niya na iluluwas. Yan ang report, Jomar Bien, DCG. Oras Pilipinas, mga tugang 5:25 nin morning. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan sa iba pa niyatong mga darakula niyatong bareta sa lado nasyonal. Maabot po sa 200 na mga local officials, mga legislador, asin iba pang mga pamayo nin mga organisasyon ang nagkasararo para magpahayag kan sa indang matinding suportas na para maipasa ang propuesto na Classroom Building Acceleration Program Act ni Senador Bam Aquino na may katuyuhan na masimbagan ang kakulanganin mga classroom sa mga pampublikong eskwelahan sa bilog na nasyon. Katuyuhan kan Senate Bill 121 ng principal author Ios Aquino na i-decentralize ang pagibok kan mga classroom sa paagi nin pagpapahiwas kan mandato hali sa DPWH pasisiring sa mga local government units, mga non-government organizations na may napatunayan ng kakayahan sa pag-implementar nin mga proyekto. Sa irarom kan sinabi ng presupuesto, pwedeng magpatindog nin mga classrooms ang mga LGUs asin mga non-government organization base sa guidelines na ipapasunod kan Department of Education sa saindang nasasakupan ng mga lugar. Kasabay sa mga nagpahayag yung suporta sa propuesto ni Aquino, iyo ang League of Municipalities of the Philippines o LMP na pinamamayuhan kang National President na si Etiague Mayor Ino D, Naga City Mayor Lene Robredo, Quezon City Mayor Joy Belmonte, Tampacan Mayor Leonard Escobilio, Infanta Quezon Mayor L.A. Ruanto, Marikina Mayor Maan Chodoro, asin Akbayan Party List Representative Chel Jokno, asin Percy Sendenia. Kasabay man sa mga nagpayag yung suporta ng iba pang mga vice-gobernador, vice mayor, konsihal, board members, asin iba pang mga dating local officials hali sa iba pang parte kan Pilipinas. Nagsuporta man sa sinabi ng presupuesto iyo ang mga pamayo, mga pag-iriba asin miyembro kan Kaya Natin Movement for Good Governance and Ethical Leadership asin Jesse M. Robredo Foundation sa panginginot ni Naga City Mayor Leno Robredo asin ang pangapudan sa presidente na sertifika ng urgent ang nasabing presupuestong bill. Inot nang nangapudan sa Aquino bilang chairperson kan Senate Committee on Basic Education kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na sertifika ng urgent ang sinabi ng presupuesto para mapakaskas ang pagsimbag sa kakulangan ng mga classroom sa nasyon. Kung may sa batas ini, sigon kay Aquino, ang Senate Bill 121 magkakatabang sa inisyatibo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na direktang ipaagi ang pondo sa mga LGU para mapakaskas ang pagpapatindog nin mga classrooms. Sa pagdangog kan Senado sa DPWH budget, nagpahayag si Public Works Secretary Vince Dizon nin bilog na suporta sa sinabi ng Senate Bill na sinasabing bukas ang ahensya para sa mga magpartner na para makipagpartner na makakatabang sa pagpapakaskas kan pagpatindog nin mga classroom sa bilog na nasyon. Si Aquino, yung man ang chairperson kan Senate Committee on Basic Education. Ipinahayag mga tugang kan Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o Pag-asa na lauman na ang mauran
na undas ngunya no Nobyembre, partikular na sa mahiwas na parte kang Luzon. Sigon kay Pag-asa weather specialist Lane Marie Loreto na makaka-eksperyensya ning katamtaman sagkod makusog na pag-uran ang parte kan Palawan dahil sa nabibilog na posibleng low pressure area sa West Philippine Sea. Lauman man ang katamtaman sagkod makusog na pag-uran sa northern parte kan Luzon, partikular na sa Batanes, dira kan eksistidong amihan sa nasyon. Siring man kay ni ang namamatian ka nagkaperang probinsya, partikular sa Cagayan, Isabela, asin Aurora, dira kan shoreline. Mientras ang piglauman man ang Intertropical Convergence Zone o ITZC, LPA asin shoreline, mga panginot na dahilan kung nataura nun ang dakulang parte kang nasyon na iyo ang posibleng maeksperiensyahan sagkod sa masunod na tulong aldaw. Balik nasyon, mga tugang, si Presidente Ferdinand Marcos Jr. hali sa tulong aldaw na pag-atindir sa 47th Asian Summit o ASEAN Summit and related summit sa Kuala Lumpur, Malaysia. Sa sayang arrival statement, sinabi kang Presidente, nan summit iyon sarong oportunidad para tukaron kaibahan ng ASEAN leaders asin partners kung paano paghandaan ang futuro sa tahaw kan dakula nagyat sa geopolitics, ekonomiya na pighampang kang kada nasyon, rehiyon asin iba pa sa bilog na mundo. Sinabi kang Presidente na tutukaron ninda sa summit ang importante o na tinukar nila sa summit ang importanteng pangkinabaan na isyu nagsiserving agyat asin bako sa nang makakaapekto sa nasyon kundi bilog na rehiyon lalo na ang West Philippine Sea. Siniguro man kang Presidente ang padagos na paninindugan, kalmado asin determinado na pagdepensa sa soberanya, diretso asin jurisdiksyon sa West Philippine Sea na bako susog sa pangkinabaan na patakaran. Ipinagbita man kang Presidente ang opisyal na pag-ako sa Timor-Leste bilang pang-onsing miyembro kang Association of Southeast Asian Nation asin ang pinakusog na komersyo kang ASEAN members sa external partners sa pagikan ipinasar na kasunduan sa summit. Sa sidelines kang summit nagkaigwan in bilateral meetings ang Presidente sa mga leaders kan Cambodia, Canada, Thailand, Japan, EU, Vietnam, Australia, New Zealand asin kan UN Secretary General asin sa giraray na siniguro ang commitment kan gobyerno para sa mas hararom na bilateral relations asin kooperasyon sa aspeto kan seguridad, depensa, maritime climate action, komersyo asin investments, agrikultura asin people-to-people relations. Pinasalamatan man kang Presidente ang mga miyembro kang ASEAN na ipinahayag ang suporta sa chairmanship kan Pilipinas sa ASEAN sa 2026. 5:30 na, oras mga tugang sa Pilipinas. Iba pang mga bareta, makalipas po Kenny. GB News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos na nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifacts for Centrum. Multivitamins plus minerals is a generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation. November 7, Friday, 9 a.m. to 1 p.m. CMD Center, 2nd floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon, atap Soreco Office. November 8, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. O galiing makinig sa programa CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Pinirmahan po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nagbabawal sa operasyon kan Philippine Offshore Gaming Operator sa Pugo sa Nasyon. Sirarom kang Republic Act 12312 o Anti-Pugo Act of 2025 na pinirmahan kan Oktubre 23 nagdeklarar na iligal
ang pagpatindog, pag-operate as in pag-conduct and offshore gaming sa Pilipinas, pati na ang pagresibinin anuman na klase nintaya para sa mga operasyon. Ipinagbabawal man ang pagbugtak ng operasyon ng mga pugo hub o sites sa nasyon as in bawion ang mga lisensya as in permiso. Dati na inisyo kan Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR as in iba pang kaparehong ahensya. Dahil ang digdi, nawawaranin epekto ang RA 11590 na dati ng pagpataw nin buwis sa mga offshore gaming firm. Inotang nagdeklarar si Presidente Marcos nin Pugo, ban ka nakaaging taon kasunod kang report kan krimen sa mga Pugo hub kaibahan ang human trafficking as in torture. Ipinagrekomendar kang Independent Commission for Infrastructure ICI, Office of the Ombudsman, nakasuhan ang mga minasunod: Senador Jingo Estrada, Senador Joel Villanueva, dating ako Bicol Party List Representative Saldico, asin tulo pang individual may kinaraman sa ghost flood control projects. Inay pinahayag ni ICI Chairperson Andres Reyes sa sarong press briefing kaibahan ang pinagrekomendar na kasuhan sina dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo, Commission on Audit o COA Commissioner Mario Gonzales, Lipana as in dating Caloocan Representative Mitch Kahayon Oy. Sigon kay Reyes, pagrekomendan ang kaso para sa direct o indirect bribery, corruption of public officials sa ilalim kang Revised Penal Code, corruption of public officers sa ilalim kan Anti-Graft and Corrupt Practices Act as in plunder. Ina ni kaduwang rekomendasyon kan ICI sa Ombudsman manta nagapadagos ang investigasyon kan sa mga anomalya sa flood control projects kan gobyerno. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal. Pinagtaong kwenta po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Independent Commission for Infrastructure ICI ang desisyon kani pagpapadagos ang planong i-live stream ang sa indang investigasyon kontra sa mga pang-imbelto sa flood control scam. Sinabi ni Presidente na igwa siyang opinyon, alagad da siya nakikiaram sa komisyon dahil independent ini as in daing dapat na nagdidikta kung ano ang sa indang gigibuhon. Pagrespeto kan Malacanang ang pagiging independent kang ICI, kaya pabayaan ang komisyon na magdesisyon kung ano ang sa indang gigibuhon. Dahil manahiling kan presidente na maapektaran ang kredibilidad kang proseso in kaso i-live stream ang sa indang investigasyon. Pero dahil pa nabibilog ang mga patakaran asin kaipuhan pang isa pinal ang mga ini para magkaigwanin malinaw na pagsabot kung ano ang pinakamarhay na gibuhon. Ang planong live stream pigigibo sa investigasyon kang ICI dahil sa pagtino kang publiko na dininda nahiling ang pigigibong investigasyon asin sa mga pig-akusaran. Nin pangaabas asin gustong mahiling publiko ang pigigibong proseso kan komisyon. Panahon na mag-ingat para sa dignidad kan Pilipinong evacuee. Naging pangapudan giraray ni Senate Committee on Health Vice Chairman Senador Bongo matapos kaning mahiling ang sitwasyon. May kinaaraman sa 200 na pamilyang biktima kan nasuluan sa Malabon City kan minaging aldao. Pinasalamatan kan senador ang lokal na gobyerno para sa pag-asikaso sa mga evacuee. Pero namatian kan senador na dapat maayos ang evacuation center asin iba pang bako sanaan mga elementary school. Na iyo ang parametras na pinag-iistaraan kan mga biktima kung igwaning kalamidad. Kasabay digdi ang may kinaraman sa prioridad kan gobyerno para sa full implementation. Ligtas Pinoy law na may katuyuhan na mag-crear ng mandatory evacuation centers sa gabos ng mga LGUs. Imbes na malustay ang pundo kan banwaan para sa mga flood control as in ghost projects kung idagdag paligdi ang kakulangan ng mga classroom sa nasyon. Hapot kaini na kung saan napapaduman kung saan maduman ang mga evacuee. Mientras tanto, ikinagmaman kan mga netizens ang siring na bagay may kinaraman sa mga aligasyon sa likod kan mga aligasyonin pangraot na ipinagasahot sa senador kan minaging aldao. Sunod-sunod pa manggiraray ang pagdalaw ni Senador Bongo sa mga biktima nin kalamidad. Kumpiyansa po si Abra Representative Bernos na magiging lay nangunyan ang 20th Congress House Bill 3533 sa purpwestong Magna Carta for Barangays na haluin ng panahon na napindyente.
Sinabi ni Bernos matapos ipahayag ni House Speaker Faustino D. ang ginibong Barangay Congress na kaibahan sa prioridad niya ang propestong Magna Carta for Barangays. Ikinaugman ni Bernos na bilang sarong local chief executive na sabutan kan Speaker ang tunay na kamugtakan kan mga barangay asin sendang opisyal. Kamaubutan kan propesto na gibuhon ng regular na empleyado kan gobyerno ang mga opisyal kan barangay kung saan gigibuhon ng fixed ang sendang sweldo asin tawan sindanin allowance, insurance, retirement asin iba pang benepisyo. Tinawanin doon ni Bernos na paggamit kan pigmamabot na tunay na local autonomy mas maray na punan ini sa basic unit kan sosyedad. Bareta sa ibang nasyon, makalipas po kay ni GB News Express. News Express. GB News Express. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Hairprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin, wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din, embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style, kaya namin gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint, sigurado kang astig ang resulta. Sublimation, heat press din, embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style, kaya namin gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas 14, makalipas ang alas 6 nin aga, gadan o kaya alas 7, bago mag alas 7 nin aga, gadan ang 11 katawo matapos ang pagbagsak ng eroplano sa Kenya. Sigon sa mga autoridad, 10 Europeans asin sarong local pilot ang nagadan. Hali sa eroplano sa pamusong beach resort sa Diani, pasiring sa Maysay Mara Game Park, kang ini buminagsak. Lunad din eroplano ang 8 Hungarians, 2 Germans asin Kenyans. Pilot, padagos man ang pigigibong investigasyon kan mga autoridad. May kinaraman sa insidente. Business News. Business News.
Nag-apilar ang Department of Labor and Employment o DOLE sa mga employer na aprobaran ang leave kan mga empleyado kasabay kan undas break. Ini tanganing makauli nin atab ang mga ini sa indang probinsya lalo na ang mga nagahali sa National Capital Region o NCR. Tinaman doon kan ahensya na ini importanteng pagkakataon para magkaigwan nin huruhalabang oras para makaibahan ang sa indang pamilya asin mabisita ang mga pantyon kan sa indang mga magurang aki o haraning parientes na inot ng nagadan. Apelasyon ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma sa mga employer na paundrahan ang leave request kan kanya-kanyang mga empleyado asin ikonsiderar ini bilang pabor sa saindang well-being. Nagkapirang aldaw bago kaini nagluwas na regulasyon ang DOLE para sa tamang pasweldo para sa mga obrerong malaog sa Oktubre 31, Nobyembre 1 asin Nobyembre 2. Health news. Aramunta daw ang prutas na nakakapataba. Talaga? News Director Mar de la Cruz sa detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang sobrang pagkaon pala ng prutas pwedeng magpataba, sigon sa mga eksperto. Yan ang sinabi na maski masustansya ang mga prutas asin mayaman sa vitamina asin fiber, ay puwanto magyararay na kontrolon ang volume kang pagkaon kaini. Sigon sa mga health experts, nagkatira sa mga prutas na nakakapagpataba, iyo ang mangga, ubas, avocado, asin prunes, dahil sa langkaw na calories na may dara kaini. Saraw sa mga dapat gibuhon para maiwasan ang pagtaba, kanlawa sa iyo ang bawasan ng pagkaon ng dried fruits dahil lalangkaw manini sa calories kumpara sa preskong prutas. Asin para sa mga mahilig sa fruit shake, bisang mga eksperto sa salud na bawasan ang pigbubugtak na asukar o syrup dahil ang sobrang amis pwedeng magdara ng sobrang timbang o obesity o kaya diabetes. Ayun. Health News from Newsbase, Mardela, Daing Iba. Iyo pala niya na. Alexis Revivar sa kamugtakan kampanahon, hali po sa Pag-asa. Opo, para sa ating latest forecast, ang Intertropical Convergence Zone or itong ITCZ ang nakaka-apekto sa Southern Luzon, pati na rin sa Visayas at Mindanao. Sa to dito sa Bicol Region na mamamatian ta ang mapanganurong kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uran, as in pagkikilat, pagdaguldol mo niya na aldaw. And expected din nato ang temperaturang posibleng umabot ng 25 to 31 degrees Celsius sa mga susunod na araw. The same weather condition ang tiglalauman pang mamamatian sa bilog na Kabikulan hanggang sa weekend. So kabilang dito ang undas. So, ayun po, mga kalat-kalat na pag-uuran lamang dahil dito sa Intertropical Convergence. So, sa ngunyan ay wala man kitang tigmo-monitor na low pressure area o bagyo sa ating Philippine Area of Responsibility, pati na rin sa luwas ng ating PAR. Ating forecast, ini po si Alexis Revivar ng Pag-asa Las Piang nagbabalita. Yan mga tugang ang kabilugan kan GB News Express. Tinurat News Director Mar de la Cruz. Katawang si Jenny Balyaran na si Nicole Ann Gloriani. Report kan Mega Force Patrol kay Riba po dyan. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Kaya po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan labas sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tampak. Anong tampak? Tumpak. Ang mga helanggang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom, ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kung dahil magbabago, kanganing mga tay, kay puan po na sabayan ng protection leverage. Leverage Silimarin Capsule. Ang Leverage Silimarin Capsule para po sa protection kang atay. Ini may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverage, saro pong antioxidant, mga tugang na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na paginom kang Leverage, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Leverage Silimarin Capsule Oral Down. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Leverage na. Para po sa baskog na atay, ang Leverage Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Aprobe yan mga tugang kan Food and Drug Administration. Kaya po, saro yan na klaseng food supplement. Na pwede po na makatabang mga tugang sa satuya tabing salod. Lalo na po sa tuyang katoy. Nindo. Kudadaw nindo. Kudadaw nindo. Bicol baga kang atay katoy. Nalingawan ang term na yan. Susay daw ini. Ang gamit na, di ba? Actually ang atay Tagalog eh. Katoy. Gari bako maray. Bako na masyadong gamit ang mga araw ka na term ini. Joshua Bino, may bit-bit na istorya. Good morning, Joshua. Oha. Good morning, BP. Morning. Mukhang mapapaaga ang ondas. Bakit? Kasi patay na ako sa'yo. Gari nadali mo ako naman ha. Gari nadali mo ako naman ha. Gari nadali mo ako ha. Gari. Gamitong ko daw yan. Gari natabad mo ako niyang kideya. You're welcome. Alam mo, sa aga daw, sa aga. Pag may inapunan ako ha. Sa aga daw. Ano nga nito? Mukhang mapapaaga ang ondas. Hello? Alam mo mukhang mapapaaga ang ondas eh. Bakit? Kasi patay na ako sa'yo. Napasubo na kita sa kape. Mapasubo pa kita rin. Ano nangyari hindi sa sarong official na imbes na nagsisesyon sige anti-text? Ano nang alat ngo na birthday ngo niya ni ay si Manay Agnes Mapide ko da nag-greet. Grabe naman ini. Demanding man na babae ni. Grabe naman para nalingawan kung ano nang pigtataram. Pag nailing ko diyan sa City Health Office o sa City Treasurer's Office, ilingon mo. Grabe na masyado naman na demanding. Grabe. Tamilipig para ulok-ulokan. Ano nangyari? Oha. Sisay daw ini. Na? Elected official. Na? May tigtatago-tago pala, nakabastusan. Talaga? Atak na. Part 2 ini BP, part 2. Part 2? Oo. Kaso inot ko bagang tigkolalapnet. Oo. Sige ang hiling kang mga selfie niya. Ini bago na ini. Bago ini Oras na. ng trabaho. Binago niya na. Binago niya na sugibo-gibo niya. Binago na. Okay. Oras ng trabaho. May iba man na pigpaparagibo.
Aha, okay. May nakakari paro kay opisyal Na? na habang ongoing ang regular na sesyon, di man ining magparadoridot kan sa iyang cellphone. Ay, nako. Ang problema, Analytical man kaya na. Yaon kaya na. At kung ani, mas kinagmi-meeting, di ako nagaparakuti-kuti kan cellphone. iya baga, Mas kisan, may naapo dahil. Malam ako mapaupit kan cellphone naan. unless importante yun. Mas importante yun, basta ako nag-meeting. Di mo ako mapakapot na cellphone ko. Tapos ako sa meeting. Pero pag minapod na si Mrs., anong meeting? Sisimbag tulo siya. Wala, maski sis, maski ang kampang ko dyan, simbagon mo na dahil kang problema. Ngunyan yan. Ang problema, mantang bising Tama, Dr. Alan. mag-cellphone. Dr. Alan Lucanyas, tama daw sa kong kwan, ang sa kong patakaran sa buhay. Dr. Alan. Dr. Alan pala, may comment ka sa bago. Tama daw, Dr. Alan, ang sa kong patakaran. Basta yung minapod, simbagon mo nga, hindi kang problema, di ba? Maski isang kampang mo. Maski si Presidente Marcos, sisimbagon ko talaga yan. O, ngunyan. Ang problema, mantang busy mag-cellphone, Oo. sige sinadakay ni BP ang ngirit-ngirit na solo. May kachat? May kachat yan? Habang nasa other matters na ang sesyon, Na siya? may other matter man na tigaparagimo si opisyal. May other concerns man siya? Correct. Pag-arog ka na nag-uulok-ulok, may kachat yan? Ako baka may katext yan? May iba. Ilang na expression kang pandog, pwedeng nagmurusot, pwedeng nag-ulok. Pag nakamurusot, may napaunrahan. May napaunran. Pag minulok, sigurado yan. Ngunyan. Sa curiosity kan kolalapnin, pinasikrapan. Sinirip kung ano, ang kinakabisihan ni opisyal. Okay. Ay wow. Ano da? Digdi na na-discover Na? ang makatindog barahibong horror story. Anong horror? Si opisyal, nagpi-Facebook, may tigi-stalk, nailing mo na yan. tig pa para hiling ang mga picture kan babaeng nakatupis. Ay, nako. Biyok Marasa pa pa. na ni Busing. Biyok pang tiga para zoom in. Marasa pa. Naga para i-stock siya kaan. Deman kipagkakaiba yan. Mas ka nung hanapon mo, pariyo yan. Ata na. Nagkaiba lang sa perfume. Sa pamot. Ito parang palaan. Sino mas na magkaiba kaan? Pariyo yan. Sa pamot pa na nagkaiba? Yan nga ya, boss. Agree ka? Pwede. Anong pwede? Umuyon ka? Umuyon ka na. Garoday ka na sa ko nag-uuyon na. Haloy-haloy ng panaw na. Garoday ka na sa ko kumbinsido. Are? Duwang bagay kaya. Ano? Minsan, napapasubo. Minsan dae. Madadamay. Uyon ka na. Gibo-gibo mo yan, oh. Oo yan. Yan nga ya. Diyan ka mauras. Oras ng trabaho. Iba man nga palang trabaho mo. Iyo baga. Tama ma. Kaya palang nga ya. Sige mo ang ngirit-ngirit. Tampi ko para hiling mo. Singit. Oh. I-zoom in pala. Salbatana. Hello, boss. Sa masunod nga ni ngaya, dahil para pariparo. Sige mo kaya ngayaan ngirit-ngirit na solo. Para ka ngayon naghiling ka sa nakipicture, kikilig ka ng todo. Nangani. Kung totoo na. Nadadako. Kung totoo na. Kikilig kaya mantulos. Iyo nga ni ba? Para ka. Oha. Deke, pera siguro. Ayo sa boy. Ayos na rin. Goodbye. Goodbye. Pakaya boy.
Alas 7 na po mga tugang. Salamat kan sa inyong pagantabay. Masunod na po DCGB Bareta alas 7 kasabay si News Director Mar de la Cruz. Asin po Jasmine Baloloy. Thank you, goodbye. God is good all the time. Mabuhay. There was something going on. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart, we got something going on. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon